Tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang. Martes po ngunyan, Petsa 9 sa bulan kan Hulyo 2024. Ini ang bareta alas 12 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Headlines ng mga bareta niya to sa lado lokal. Resolusyon para sa kumpirmasyon ni Divine Banyares Bonavente bilang Provincial Administrator ng Albay. Biglalao man ay sasalang na sa regular na sesyon ngunyan kan sangguniang palalawigan ni kinatawan Attorney Siena Marie Onrubia de la Cruz. Department of Health nag-deploy na nin additional 8 doctors sa mga baryo sa manlain-lain na rural health units sa Bicol Region. Mga manufacturers, dealers at retailers kan pyrotechnics sa Bicol Region ipinararom na campaign per Regional Office 5 sa sarong safety seminar. Mga kantin o karinderya sa syudad nin Legazpi obligado ng magtaon nin libre asin malinig na tubig inumon sa saindang mga customer na wara nin additional charges sa paagi kan Free Potable Drinking Service Water Ordinance. Sa lado nasyonal, 4-piece beneficiary pwede nang maging pensyonado kan Social Security System. PNP, ACG, pwedeng maaraman ang tawong nagparehistro nin SIM na imbuelto sa scam. 42 milyon na PhilHealth member na kompromiso sa 2023 data breach. Mental health, dai pwedeng idahilan ni suspended Mayor Alice Guo para dai makaatindir sa pagdangog kan Senado. Sa ibang nasyon, Russia, pinauranan ng missiles ang dakol na parte kan Ukraine. Baretang sports, UAAP asin NCAA team sasabak sa Asia Basketball o Basket International Championship. Yan ang headlines ko dyan sa detalles ng mga baretang ainot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Piglalao man ay sasalang na sa regular na sesyon ngunyan na hapon kan sangguniang panlalawigan kan Albay ni board member Attorney Siena Marie Onrubia de la Cruz ang resolusyon para sa kumpirmasyon ni Divine Banyares Bonavente bilang Provincial Administrator kan Kapitolyo Provincial. Magiramduman na kanakaaging simana pigdeferred nguna ay ni tanganing matawan ni pagkakataon si Banyares na ipresentar sa sangguniang panglalawigan ang mga dokumentos kan sa iyang credentials bantang sa nagkaaging sesyon kan SP pinataram naman siya sampang ka mga miyembros kan Junta Provincial sa pagpresentar verbally kan sa iyang mga kwalifikasyones. Si Banyares day naman o kaya dati man na lokal na opisyal kan baka kay Albay asin naging pamayo kan Barangay Affairs Office sa Kapitolyo asin iyo man ang pigdesignar na OIC Provincial Administrator ni Governor Grex Lagman kasalida ni Onrubia de la Cruz kan inappoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang board member kan Primer Distrito kasalida ni Vice Governor Glenda Ong Bungaw. Nakaatangon yan sa kamot kanunta provincial ang konfirmasyon ni Divine Banyares Bonavente bilang requisitos man kan Civil Service Commission. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nag-deploy ang Department of Health nin additional 8 doctors to the barrio o DTTB sa manlain-lain na rural health units sa Bicol Region. Katakod kaini nagpahayag nin pagtubod si DOH Bicol OIC Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz asin ang Strategic Management for Health Facility Development Division Head Dr.
Dr. Angela Maria Rempilio na makakatabang sa enhancement kan healthcare sa local level ang mga additional DTTB. Ang mga recipientes sa na LGUs kan saro na additional na doktor iyo ang Bakakay o Albay, Mercedes sa Camarines Norte, Nabua sa Camarines Sur, Panganiban sa Catanduanes, San Andres sa Catanduanes, San Pascual sa Masbate, Gubat sa Sorsogon, asin Santa Magdalena sa Sorsogon. Sigon kay Dr. Albornoz, ang DTTB program kan DOH may katuyuhan ng ma-address ang healthcare inaccessibility sa mga rural areas sa paagi kan deployment of doctors na capable sa pagtrabaho sa primary care and public health. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Ipinararam na kan Philippine National Police o PNP Regional Office 5 sa sarong safety seminar ang mga manufacturers, dealer asin retailers nin pyrotechnics sa Bicol maski harayo pa ang selebrasyon kang Pasko asin bagong taon. Ginibinig sa siyudad kan Legazpi asin pig-organisar kan Civil Security Group o CSG Bicol Firearms and Explosive Unit kan PNP sa Kabicolan. Nasa sanggatos ng mga negosyante ang nagatindir digdi na miyembro kan Pyrotechnics Manufacturers and Dealers Association nagikan pa sa malain-lain na probinsya kan Rion. Sigong kay CSG Group Bicol Chief Police Colonel Edison Dumangas, dakulaan may tatabang kan seminar na ini para mabawasan ang mga illegal traders asin mga imbolto sa aksidente dahilan kan paputok. Apeda kay ini man ang paagi para ma-improve ang safety guidelines dahil sa mga insidente. Katakod kay ni nangapudan ang opisyal sa publiko na sa mga litimong sellers sana magbakal ning paputok para masiguro ang kalidad asin makalikay sa peligro. Ang safety seminar na ini saro sa mga requisitos tanganing matawan ng permiso na magnegosyo ning paputok ang sarong persona. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Obligado na ang gabos na mga kantin o karinderya sa syudad nin Legazpi na magtaon nin libre asin malinig na tubig inumon sa saindang mga customer na wara nin additional charges. Ini matapos aprobaran kan sangguni ang panglunsod an Ordinance number 16-0030-2024 o an Free Potable Drinking Service Water Ordinance na ipigpaotob ni Legazpi City Councilor Alexander Hau. Kung matatandaan, ang naging entrevista kan DZGB kay Hau, sinabi ka ini na naisipan niyang irekomendar sa sangguni ang panglungsod ang nasabing ordinansa dahilan taadakol ng mga kaunan ang dai tataon o dai nagtatao nin tubig inumon. Asin mauot ka ining matabangan ang mga tawong limitado ang budget na dai kayang magbakal nin mga bottled water. Sa iya pang sinabi na magkakaigwaman sinda nin pag-examine sa mga kantin, mga fast food restaurant asin iba pang syudad para mahiling kun malinig asin pasado sa quality standard ang tubig na saindang pigo-opresir sa saindang mga customer. Mientras tanto, para man sa mga nagbabalgar, kan nasabing ordinansa o mabalgar sa ordinansa, ang sinda papatawan nin penalidad kung sain ang first offense, nagkakantidad nin 3,000 pesos, mantang ang second offense naman may penalidad na 5,000 pesos kasabay ang suspensyon kan business permit. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Sa dagdag pang baretang lokal, day manin mangyayaring demolisyon sa nasasakupan na lugar kang Barangay Piñaranda sa siyudad ng Legazpi, partikular sa lugar na pigagian kan tren kan Philippine National Railways o PNR. Ina na sigurasyon ni punong Barangay Mafe Velasco matapos na magkoordinar na sa sayang opisina ang mga personahes kan PNR. Sa pahayag ni Kapitan Velasco sa DCGB News, makudal ang PNR sa laba kan riles sa sayang nasasakupan na barangay. Alagad piglino ni Velasco na day pang kompletong instruksyon kung ano talaga ang totalmenteng plano ng PNR sa nasabing lugar kung kaya sa momentong ini day pasabot kung may mararabasan na harong o day. Dagdag pa ni Velasco na sangunyan ang sigurado niya sa nang apektado talaga kan magiging patrabaho ng PNR yung sendang gulayan sa basket o kaya ang sendang basketball court sa Purok 3B dahil duman mabugtak nin bank house. Apektado man ang sendang communal garden dahil sa maabot sa 6 na metros o 6 metros ang kalkulasyon na tatamaan kang patrabaho base sa inisyal na koordinasyon
impormasyon sa iya kang PNR. Ang pagkiura man sa ni Kapitan Velasco sa PNR na day maghiro nin ikakakigig o ikakabigla ka mga residentes. Abiso man niya sa mga residentes na day na magmatagas pa kung may marabasa narong dahil aminado ang opisyal na ang lugar na natutugdukan ka nagkakapira sa inda sa diri man talaga kang PNR. Tinawanin doon ni Kapitan Velasco na day sinda makikiiwal pero pwede sindang makiuron kumpiyansa man ini na magkakaigwa pa ng dialogo bago magpon ang PNR kan sa indang patrabaho. Naerehistro ang duwang rockfall events sa Bulkan mayon. Ini base sa alas 8 nin agang bulletin kan FIVOX katakod kan padagos na aktibidad kan Bulkan mayon. An average kan sulfur dioxide nasa 856 tonelada mantang padagos ang ground deformation. Mientras tanto, mantinidong nakabandera ang alert level 1 status mantang mantinido ang pagirundom sa publiko na mahigpit pang ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone kan Bulkan mayon. Bukas na ang enrollment sa Technical Education and Skills Development Authority San Francisco Institute of Science and Technology o TESDA-SFIST sa Banwaan kan Malilipot Albay. Ini ang abiso na pigpaluwas ni TESDA Vocational School Superintendent Dr. Dana May Sakay. Sigon sa iya, ang kursong bukas na para sa enrollment iyo ang Bread and Pastry Production NC2, Assembly of Solar Night and Light and Post Lamp, Servicing Motorcycle, overhaul small engine system as in an electrical installation and maintenance NC2. Sigong kay Dr. Sakay, libre ang training, libre ang assessment fee as in daily allowance. Kay puan man sanang magdara kan sa indang birth certificate sa mga lalaki as in sa mga daraga mantang sa mga babaeng may agom kay puhan na magpresenta ng marriage certificate as in high school report card, diploma o photocopy kan official transcript of records o OTR sa mga interesadong mag-avail kang programang ini kang gobyerno. Idinagdag pa na dahil limitado man sanaan na slots para digdi as in bako gabos maakomodar, ipapautob ang first come first serve basis. Nagpapadagos ang inisyatibo kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL-SNRL para makatipo ni dugo na idudunar sa mga pasyenteng nangangaipo kaini sa mga ospital. Sa sarong simanang schedule kan mobile blood donation activity kan BSL-SNRL magpapadagos gunya na aldaw Hulyo 9 ang aktibidad sa Barangay Tagascan, Tabaco City, Barangay San Bernardino, kan Bulusan, Sorsogon, Rural Health Unit o RHU kan Malilipot Albay, asin sa Barangay Panganiran kan Piudoran Albay. Sa aga, Hulyo 10 nakatalaan na magkaigwa nin siring na aktibidad sa members of Church of God International sa syudad nin Legazpi asin sa members of Church of God International sa probinsya kan Sorsogon. Mantang sa Hulyo 11, gigibuhon man ang siring na aktibidad sa Barangay Kumon kan Tabaco City, Barangay Kulyat kan Daraga, sa Malilipot National High School, sa Barangay Salvacion kan Bacon Sorsogon, Barangay Masarawag kan Ginubatan Albay, Barangay San Rafael kan Pilar Sorsogon, sa Barangay Santa Cruz kan Donsol Sorsogon, Barangay Pawa sa Legazpi City, asin sa B Coastal kan Piudoran Albay. Mientras tanto, sa Hulyo 12, gigibuhon man ang blood donation sa RHU Huban Sorsogon, RHU kan Pulanggi Albay, Barangay Ilawod kan Ginubatan Albay, sa Tabaco City Health Office, Barangay San Rafael kan Pilar Sorsogon, asin sa Barangay San Vicente kan syudad nin Tabaco. Katakod ka ini pig-inganyar kan BSL, SNRL, an publiko o lambang Bicolano na suportaran ang siring na aktibidad sa paagi kan pagdonar nin dugo sa mga pasyenteng nangangaipo kaini sa rehiyon. Mientras tanto, minabot na sa sobra 350,000 na mga estudyantes ang nakapagpalista na sa ika-2 simana kan enrollment para sa school year 2024-2025 sa mga pampublikong eskwelahan sa bilog na Bicol Region. Inibase man sa pinakaultimong Regional Learners Information System o LIS Quick Count kan Department of Education Bicol kung saan igwanan nin sobra sa 120,000 na enrollee sa probinsya kan Albay, sobra 46,000 na
Rolis sa Camarines Norte, sobra 17,000 sa Camarines Sur, sobra 3,000 sa Catanduanes, mantang sobra 41,000 na estudyantes man sa probinsya kan Sorsogon asin Masbate. Ang enrollment para sa school year 2024-2025 nagpoon kan Hulyo 3 asin madurarani sagkod sa Hulyo 26 ngunyan na taon. Nagpahayag nin pasasalamat ang gobyerno probinsyal kan Albay sa donasyon na itinao kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP para sa mga pamilyang maapektaran nin manlain-lain na kalamidad asin beneficiary kan manlain-lain na programa kan gobyerno probinsyal. Ang donasyon kumpuesto nin 500 packs nin 5 kilos na bagas asin 500 bottles nin mineral water. Inipig resibi nin the Provincial Administrator Divine Banyares, Provincial General Services Office OIC, Engineer Elmer De Ala, Executive Assistants Candice Ivy Barria, asin Janet De Quinto Bien, Biron kan Office of the Governor. Mga tugang primerong parte po yan, kasatuyang bareta alas 12, mga bareta nyato sa lado lokal, ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kene. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala,
baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Sa bareta niya to sa lado nasyonal, pwede naman na maging pensyonado kan Social Security System o SSS ang mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ini matapos na pirmahan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD as in Social Security System o SSS ang Memorandum of Agreement para sa implementasyon kan Alcansya Program bilang pagdatao din Social Security Protection sa mga miyembro kan 4Ps. Pinanginutan ni na DSWD Secretary Rex Gatchalian as in SSS President Rolando Ledesma ang nasabing kasunduan sigon sa DSWD as in SSS voluntaryo para sa mga miyembro kan 4Ps ang pagbayad din 570 o mas baba paligdi kan sa indang bulanan na premium as in ay babawason sa indang pig-receiving ayuda para makaentra sa pensyon. Tinauanin doon ni Senator Risa Hontiveros na dai pwedeng gamiton na rason ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang sa iyang mental health para dulagan ang mga paninimbagan kaini sa lay. Katakod naman ini sa pahayag kan abogado ni Guo na malabog na naman na makahampang sa hearing kan Senado ang sa iyang kliyente dahil sa halangkaw na stress level. Sinabi ni Hontiveros na mismong si Guo ang nagkalot kan sa iyang sadiring lulubngan dahil ang mga pigtapok na kahaputan sa iya masisimbag kan si Isay man na tultol ang pag-iisip asin ngunya na wara ng lusot ang alkalde, nagpapabiktim na ini ngunyan. Patanid kan senadora na kung da imimidbidon ni Guo, ang sabpina diretsyo kan senado na mag-issue kan arrest order laban sa alkalde. Punto ni Hontiveros, bako sana si Guo ang traumatized kudi lalo na ang mga naging biktima kan human trafficking, mga dayuhan asin mga Pilipinong pirit na pigpapatrabaho sa mga pogo scam hubs. Dagdag pa kan kongresista na maging ang mga namamanwa ang Pilipino, traumatized na may sarong Chinese national ang naging mayor kan Pilipinas.
Mientras tanto, minabot na sa 42 milyon na miyembro kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang naapektaran sa data breach kan September 2023. Sa oversight hearing kan House Committee on Appropriations, nagapot si Marikina City Representative Estela Kimbo katakod ka mga datos ka mga miyembros kan PhilHealth na nakompromiso. Sinabi ni National Privacy Commission o NPC Director Maria Teresita Patula na 5 sa 6 na server sa Central Office kan PhilHealth ang nakompromiso. Sinabi ni Patula na ang mga personal information na nakompromiso hali sa file servers kan PhilHealth Office gikan sa laptop kan ibang empleyado. Kaibanan sa mga nakompromiso, yung medical records kang pasyente, billing files na igwang PhilHealth member record, PhilHealth member record kan mga rebel returnee, sirarong kampayapa at masaganang pamayanan o pamana program, bilang records ka mga nagtatios na pasyente, mga uniformadong tauhan kan gobyerno na nagadaan sa pagganap kan sa indang trabaho, asin senior citizens. Ikinaadit ni Kimbo ang dakol na datos na nag-leak asin pwedeng magamit laban sa mga apektadong miyembro kan PhilHealth. Pinanginota ni Vice President asin Education Secretary Sara Duterte ang pagbukas kan 2024 National School Press Conference o NSPC kasuhapon. Ang nasabing School Press Conference madurar sagkod sa Hulyo 12 kung saan mag-iiribahan ang mga campus journalist sa bilog na nasyon para maglaban sa man iba-ibang aspeto. Pinagirumduman ni VP Sara ang campus journalist na dai magsurat nin kautikan. Binati man kan Vice Presidente ang gabus na partisipantes sa kompetisyon asin naglalaom ini na maging matrayumpo na journalist ang mga ini sa maabot na panahon. Mientras na anom na national events kan DepEd ang gigibuhon sa Sibungunyan na Hulyo kaibahan digdi ang National Festival of Talents o NFT, National School Press Conference o NSPC, Palarong Pambansa National Learning Camp Appreciation Day, National Learners Convergence asin ang National Launching and Kick-Off of Brigada Eskwela. Pwedeng masusog kan Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG ang pagkatawag ang persona nagparehistro ng SIM gamit ang numerong imbuelto sa scam. Inampayag ni Anti-Cybercrime Group Public Information Officer Police Lieutenant Wallen May Arancillo. Sinabi ni Arancillo na kung may na-receive na text message gamit sa naan unknown numbers asin na scam, magdulok-tulo sa PNP-ACG. Pwedeng ma-applyan kang PNP-ACG nin Warrant to Disclose Computer Data o WDCD sa court para maitao o maimplementar sa telco o sa social media platform o sa internet mediaries. Igwasindang time frame para itao ang impormasyon tanganing maaraman ang identity kan owner kan numero. Sigong kay Arancillo, nagbaba ang numero na nairehistrong kaso nin cybercrime sa tabang kan SIM Registration Act basiman sa datos kan PNP-ACG. Alagad, nagbaba guman ang modus o sistema kan scammers para makapanloko. Dagdag pa niya na ang dating pag-text na sa biktima, iyon nagiging text blast na gamit ang text blast machine na nakumpiskar ninda sa operasyon. Nakatalaan na magkondukta nin full building inspection ang National Bureau of Investigation sa sarong 3-story building sa Barangay San Isidro sa Makati City na sinakyada kan mga operatibas kan sa indang mga tauhan kan weekend. Ang nasabing building pigtutubudan na illegal clinic kan mga pasyenteng Chinese as in Vietnamese na nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hubs. Sa sarong pahayag, sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na sakop sana kan sa indang search warrant ang ground floor kan edipisyo na nakarehistro bilang butika. Kan gibuhon ang raid kan nakaaging aldaw, sinabi ni Santiago na yaon sa illegal clinic ang duwang Chinese asin duwang Vietnamese na pasyente siring man ang 7 Filipino staff kaibahan ang duwang doktor. Paliwanag ni Santiago na dai nakikipag-cooperate ang duwang doktor sa mga ahente kan NBI. Nakuha man sa raid ang nagkapirang Chinese medicine na bako rehistrado sa Food and Drug Administration o FDA. Nagtutubod si Santiago na ang illegal na clinic pwedeng ikonektar sa operasyon kan sarong POGO site sa Calabarzon na pigbabantayan kan NBI. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, pinauranan kan Russia ni mga missiles ang kadakol na parte kan Ukraine. Inienot naman na tuminama ini sa Omadit Children's
Hospital sa Kiev, sigong kay Kiev City Mayor Vitaly Klitschko na duwaan nagadan kay banan ng baguhan na doktor. Nagkapirang missile debris man ang separadong tuminama sa medical center sa Dniprovsky District kan syudad, asin 7 katawo ang pigsasabing nagadan. Igwaman ng 7 katawo na nagadan man sa Solovyansky District, mantang igwanin 10 man na nagadan sa Kryvyi Rih City, asin tulong iba pa ang nagadan sa Pokrovsky. Nangenot si British Prime Minister Keir Starmer sa nagkondinar ka nasabing pag-atake sa ospital para sa mga aki. Baretang Sports, magkakaigwanin torneo para sa nagkakapirang team hali sa University Athletic Association of the Philippines o UAAP asin National Collegiate Athletic Association o NCAA, kaibahan na napat na international asin guest team para sa Asia Basket International Championship na mangyayari poon ngunya na aldaw Hulyo 9 sagkud Hulyo 16 sa Indiran Colleges sa Bonifacio Global City sa Taguig, Metro Manila. Imbitado ang National University Bulldogs, Far Eastern University Tamaraws, asin Adamson University Falcons hali sa UAAP, mantang ang De La Salle College of St. Benilde Blazers, San Beda Red Lions, asin Mapua University Cardinals naman ang representante kan NCAA. Makakaibahan ninda ang National Formosa University kan Taiwan, DKI Jakarta, Indonesia, Lakas, California hali sa USA, asin Phenom Blue Fire kan Pilipinas. Mangyayari ang kawat puon ngunya na Hulyo 9 madurar sa Hulyo 14 poon alauna nin hapon sagkod alas 9 nin banggi, mantang poon alas 5 nin hapon sagkod alas 9 nin banggi naman ang ultimong duwang aldaw kan Hulyo 15 asin Hulyo 16. Libre ang admission para sa gabos na gustong maghiling sa mga college hoopers kan Pilipinas. Sa satuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, TCL Rayneo X2 anapod ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinabaan sa imbensyon na antipara o eyeglass na talagang ibang klase. Ini dahil ang TCL Rayneo X2 eyeglass may automatic language translation, navigation as in picture-taking features. Sa bagay kan antiparang ini, mahiling mo ang mga bagay na day nahiling kan ibang tao. Toryang naiiba! Sa espuersos na itataas ang populasyon kan sarong banwaan sa Sweden, nagtangro ang mga autoridad na ipabakal ang mga lote sa mas hababang presyo. Nagpapabakal ang banwaan kan Gutin na 200 milya ang distansya sa Sorweste kan Stockholm asin 30 pidasong lote na may presyong nagpoon sa 1 krona sana o 5.58 pesos kada metro kwadro o square meters. Sa sarong pahayag na itinaon ni Mayor Johan Manson, ang nasabing promosyon may kamauotan na akuon ang mga bagong residente sa banwaan sa taho kan krisis sa national housing, halangkaw na interest rate asin pagbaba kan mga birth rate. Pigsasabing ang solamenteng kinakaipuhan para makuha ang loteng ini, iyo ang mga masuswerteng buyers na magpuon na magtindog nin harong sa site sa laog kan 2 taon kan sa indang pagbakal. Kan ipabakal ang lote kan Mayo, sinabi ni Manson na may maabot sa 30 na interesadong parabakal na ang nakipagkoordinar. Sa mga masunod na semana, naging viral ang programa na uminabot sa ribu-ribong mga bagong buyers na nagpuunang makipag-koordinar sa Gutin City Hall. Dahil sa makaskas na paglakop kan Bareta, nagtrending ini sa bilog na kinaban. Mantang dahil sa demand, nagdesisyon na ipapundong na ang programa sagud sa primerong parte kan Agosto para mag-rear nin sarong plano. Ang programa posibleng gumamit nin sarong bidding para sa natatadang lote kapag sa giraray na binuksan ang mga aplikasyon sa masunod na bulan. Hulyo 9 kan taon 1885, 1985, kan ganahon ni 1985 o 1985 kan ganahon ni Arturo Pineda Alcaraz
sarong volcanologist asin Pigmirar na Father of Geothermal Energy and IBM Science and Technology Award. Si Alcaraz na nakakuha kan sa iyang Masters of Science degree sa Geology sa University of Wisconsin sa United States bilang government scholar asin nangenot man sa pag-generate nin elektrisidad sa paagi kan geothermal steam sa mga lugar na harani sa mga bulkan. Mga tugang yan na buwang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon na sing kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang kanakaiba niya to sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Matthew Baleran, siring man si Shara May Liron. Laro technical, kasabay niya to si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, kay banan ta dyan si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang kabilog ng tropa ka Mega Force Patrol, kami po ang sinong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Naman po si Mardila Deniwa. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea